Felly, i gloi, gai ofyn i Gwawr Maelor. Mae Gwawr yn mynd i ddod yma jyst i grisialu a cau pen y mwdl ar y cyfan. Diolch yn fawr iawn i chi. Gwawr's just going to speak for a little while about and kind of just bring everything together and summarise what the day's been about. But dwi wir yn gobeithio bod chi'n gadael heddiw efo, dwi'm yn gwybod, rhyw deimlad bach cynnes yn eich calon chi. I really hope you leave here with a nice, warm, healthy glow and a good feeling about how you're going to move forward efo'r Gymraeg yn eich ardal ac yn eich ysgolion chi. Ond na i basio'r awenau rwan i Gwawr Maelor. Diolch yn fawr. Fydda i'n siarad yn Gymraeg, felly os ydych chi eisiau rhoi y crys tonau ymlaen, ond mi fydd y sgriniau yn Saesneg, felly ydych chi wedi cael gwahanol ddilliau rwan o gyflwyno'r Gymraeg, boed o'n ddwyieithog neu un yn siarad, a'r sgriniau yn Saesneg i chi o ran y darllen. Yng ngwaith i am brif i oedd dod â pethau at ei gilydd, tynnu'r llinyn cortyn os liciwch chi o ran y gynhadledd heddiw. A mae yna un gair sydd yn dod drosodd o'r cychwyn cyntaf bod fi'n hwyr yn cyrraedd, ond o'r cychwyn cyntaf ydy tîm, cydweithio, efo'n gilydd, together, cymuned, cymdeithas, lle bod wedi ailadrodd. Ond ydych chi'n gweld, mae pawb yn dysgu yng nghwmni bobl eraill. Di cael ei sbarduno gan rywun arall. Ond na neb yn ynysig, ond na neb a ben ei hun. A dyna pam mae'r gynhadledd yma wedi dod hefyd. Oherwydd mae Prifysgol Bangor, Caban, yn cydweithio efo Gwe, ac yn aelod o'r Bwrdd Strategol Datblygu'r Gymraeg, Gwe, ac o ganlyniad, ddothon ni at yn gilydd i feddwl o ran un o'r blaenoriaethau i gynnal cynhadledd. A sut i ddod at yn gilydd i weld sut mae ymchwil yn gallu cael ei ddefnyddio yn hyd destun datblygu'r Gymraeg. A dyna pam oeddech chi'n cael y sesiynau bore yma trwy enllydd. A dyna sydd yn cynnal yr gynhadledd yma efo'i gilydd dwi'n credu, sef o pobl yn cydweithio efo'i gilydd, ac o safbwynt ni, o safbwynt ymchwil hefyd. Ac wrth edrych ar yr ymchwil yma, da ni wedi clywed gen Carwyn, gen Aled Roberts yn y bora, am y pethau yma sydd yn gyrru cydweithio, am y pethau sydd angen cael ymchwil mwyn datblygu'r Gymraeg, yn ogystal â'r afiaeth a'r penderfyniad i siarad y Gymraeg. Da ni wedi clywed am Schools as Learning Organisations, ysgolion sydlu wrth gwrs, professional standards, safona proffesiynol ar gyfer arweinyddiaeth, a mi welwch chi'n bob un o'r heini y pwyslais sy'n ar gydweithio a chydweithio o safbwynt ymchwil yn tanategu yn angori y pethau da sy'n mynd ymlaen. A heb i chi feddwl heddiw, mae pawb yn eistedd ar ymchwil bendigedig i fod yn ffenas siop i Gymru. So ni'n clywed bore yma bod gynnon ni le i gael balchder a dathlu yn llwyddiannau'n hynny, a mae nhw gyd wedi cael ei roi i ni heddiw. Un o'r pethau pwysica mae'r cynllun y Gymraeg a cynllun datblygu'r Gymraeg wedi roi ydy yr angen yma i gydweithio o safbwynt y Gymraeg. A da ni wedi gweld hwnnw ar ei ora yma yn yr holl arferion da heddiw. Rwan tra safbwynt ni o ran y brifysgol, a na i sgipio drwy hwn, achos dwi wedi cael y greifiad slot yn do, a mae'n switch off slot hefyd. A sa chi efo myfyrwyr yn y coleg, sa nhw newid y switch off, na rhywbeth arall yn newid, daim ar ôl hynny. O safbwynt Prifysgol Bangor a Caban, sef y partneriaeth newydd o ran hyfforddi athrawon, mi ydan ni fel o'n i'n sôn gyna yn aelod o'r Bwrdd Strategol Gwe. Mae Ciri hefyd, sef y sefydliad ymchwil, tystiolaeth ac effaith, yn gallu helpu ysgolion i ddatblygu y math o bethau cynhyrfus da chi wedi glwad heddiw, a'i wreiddio fo mewn ymchwil, a'i werthu fo i'r byd yn ei hangach. Ond yn sgil yny hefyd, da chi'n gweld bod y brifysgol yn elwa. Mae'n ddwyffordd. Da ni'n dod i wybod beth sy'n mynd ymlaen yn arfer dda. Mwyn bwydo pwy meddych chi? Mwyn bwydo ymchwil ar rywun sydd mewn rhyw dŵr ifori? Nace, un hyfforddio ni. Un darpar athrawon fydd yn dod i'ch ysgolion chi maes o law. Felly mae bwysig bod ni hefyd yn gwybod am yr arferion da yma sydd yn mynd ymlaen.
Peth arall da ni'n gallu gynnig hefyd, wrth gwrs, ydy'r gwaith ymchwil o werthuso y math o brosiectau da chi wedi glywed heddiw, sef y Research Projects and Evaluation, sydd o dan ofal enlli yn mynd i, wel, dwy'n ffrwyth yn y rhai o prosiectau da chi wedi glywed amdanyn nhw heddiw. Un ohonyn nhw ydy prosiect St Joseph, da chi wedi glywed amdano fo, ond heb yn wybod i chi falla, mae llaw enlli wedi bod a Nia hefyd sydd yma heddiw a rhai eraill hefyd, tu ôl i'r prosiect yma, trwy weithio fo gwe i werthuso fo, sef yn union beth mae'r Llywodraeth yn chwilio amdano fo, sef arfer wedi angori mewn ymchwil. A dyma'r math o beth, os ydych chi eisiau cydweithio hefo'r brifysgol, y gallwch chi gael, ydy bod yr brifysgol yn gallu cynnig i chi y cefndir ymchwil i gyd fynd efo'ch prosiect chi. Neud y gwaith i chi, neud y gwaith caib ar awd, ydych chi'n bobl brysur wrth gwrs. Cynnig y dulliau ymchwil sydd i fod ar waith mwyn gweld ydy'r prosiect ymchwil yn mynd trwy'r prosesau cywir. Edrych ar y gwerthusiau a cynnig ar gymhellion. A dyna'r math o beth mae prosiect St Joseph wedi gael hefyd gan y brifysgol. Be mae'n gallu gwneud efo hwn wedyn? Bwydo fo i'r hunan arfarniad falla. Ac yna dewis a dethol pa'r gymhellion maen nhw eisiau i gario ymlaen mwyn gwneud yn siŵr bod yr arfer yna yn gynaladwy o flwyddyn i flwyddyn. Diolch yn one-off, nad ydym yn seren wyb. Wrth gwrs hefyd, da ni wedi clywed bore yma gan Aled Roberts am caban a'r berthynas newydd yma sydd ar aga, athrawon cychwynnol athrawon yn cychwyn yn y gogledd, sef y partneriaeth, unwaith eto da ni fo'r gair partneriaeth, rhwng brifysgol, Caer, Bangor, chi fel ysgolion arweiniol a gwe. Ac yn rhan o'r weledigaeth yna, ydy wneud yn siŵr bod yn hyfforddeon ni yn rhannu gweledigaeth ranedig ynglyn â'r Gymraeg, fel da chi'n gweld yn y fan yna. A pan ydyn ni fo'n hyfforddeon, da ni'n ceisio rwan yn y ffordd arloesol i weld ydyn nhw yn gwerthfawrogi'r Gymraeg, ydyn nhw'n gweld gwerth mewn ymchwil, ydyn nhw'n gallu defnyddio'r dulliau ymchwil oedd enlli yn sôn amdanyn nhw, ydyn nhw'n cael profiadau cyfeithog. Ac un o'r prosiectau o safbwynt ni, mae Cymraeg bob un newydd fod rwan a Megan yn siarad, wel, da ni wedi bod yn Glanllyn fel criw sy'n cychwyn yr uwchradd eleni ac wedi bod o'r cyfrwng Saesneg a cyfrwng Cymraeg yn clywed am dy hanes di. A da ni dod â nhw at ei gilydd a cael enlli yna i gael codi ymwybyddiaeth iaith a dros banad, dros ginio yn cael y plant a myfyrwyr i siarad efo'i gilydd a dechrau dysgu am y Gymraeg. Felly da ni'n trio hefyd partneru efo'r math o beth sydd yn digwydd mewn ysgolion. Fel bod y fforddion, pan nhw'n dod ata chi, wedi cael y math o brofiad a gobeithio defnyddiwch nhw i gario ymlaen hefyd. Na i basio dros rhai o'r rhain, ond dwi'n sticio o un y fan hyn. Mae gynno ni hefyd disysgrifau iaith cenedlaethol, lle da ni'n gorfod hybu yn hyfforddeon ni i wella iaith. A mi o'n i'n eistedd y fanna efo Delyth sydd wedi dysgu Cymraeg ar gyfer yr hyfforddeon Saesneg sydd efo ni. A mi oedd hi'n sôn ac yn gwrando ar Gemma Rush yn fanna. Ac mi oedd hi'n dweud, dwi eisiau crio i chlywed datblygiad i Chymraeg i. Mae hyn yn lyflu i'w glywed. Mae'n enghraifft berffaith ydy o'r continiwm iaith. Sut wedi cychwyn yn y coleg, chydig bach falle hadyn, ond fel mae'r hadyn yna wedi dod yna heddiw. A dyna be mae'r Llywodraeth eisiau ei weld. Dyna be fydd yn y pasbort y dyfodol person fel Gemma wrth gwrs. Ond ma'n hyfforddeon ni, defnyddiwch nhw hefyd yn gwneud ymchwil agos at arfer. A dyma chi rai enghreifftiau, y gallwch chi ddefnyddio hyfforddeon mwyn gwella datblygiadau am y Gymraeg yn eich ysgolion chi, boed yn gynradd neu boed yn uwchradd. O'n i'n clywed rhywun yn siarad dros amser cinio am capten Cymraeg, ac mi oedd un o'n hyfforddeon ni llynadd wedi ymarfer capten Cymraeg i fodelu patrymau iaith yn ei ddosbarth yn cael 2, wedi gwneud gwaith ymchwil yn efo, ac yn gallu bwydo hwnnw gobeithio yn ôl i'r ysgol. Da ni'n cael myfyrwyr yn edrych ar apps, fel Book Creator a Puppet Pals i ddatblygu'r Gymraeg. Felly dyma i chi math o syniadau gallwch chi defnyddio'r fforddion i wneud gwaith cael barhaw i chi oherwydd mae'r diddordeb ganddyn nhw, neu fysa nhw wedi cychwyn yr ymchwil.
A'r un olaf ddiddorol, Teach Me Welsh Year 7. A chi enghraifft yn fanna o fyfyriwr oedd un yn llawer y Gymraeg, ond oedd y dosbarth cyfrestru'n llawer iawn gwell na fo. A dwi'n dweud, great, I'll flip the teacher then, Gwawr. Yeah, fine, iddo fi, carry on. A be oedd yn olygu oedd bod y plant, y bobl ifanc, yn ei ddysgu fo, ac oedd nhw, teimlo cymhelliad ac yn chwyddo wedyn wrth fel, sut fedra I wella iaith yr athro. Dyna'r math o brosiectau ymchwil da ni'n olygu fel ymchwil agos at ymarfer, sydd gobeithio yn gallu helpu chi. Felly, da ni wedi clywed sawl gwaith heddiw gan Nia fan hyn. Rhowch unrhyw syniad I lawr, unrhyw beth fysa chi'n dymuno cymorth ganddo ni fel y brifysgol I helpu o ran yr ymchwil fel sydd wedi digwydd efo Prosiect St Joseph ac unrhyw fath arall mi fedan i'ch cynorthwyo chi yn y maes yna. Ond dwi'n gorffan efo'r goodie bag. Mae Nia wedi bod yn sôn am y goodie bag yma, dyn nhw'n cael mynd rhag ofni bawb heglu hi o yma, ond mae'n amser heglu o yna ond. Ac felly mae'r goodie bag I chi, ac fel da chi wedi clywed yn barod trwy Enlli a trwy bobl eraill, sef Nia os dwi'n cofio'n iawn, mae o'n beth ymarferol, user-friendly, y gellwch chi ddefnyddio I weld beth sy'n siwtio chi, pa ddull o ddysgu fysa'n siwtio'ch ardal chi, eich ysgol chi a'ch plant chi. Gai orffan yn ôl i'r dechrau, sef un o'r llunin cyswllt air sydd yn y gynhadledd heddiw, sef tîm, cydweithio, a'r brwdfrydedd a'r gymuned Gymraeg mae hynny yn ei greu. Ond mae hyn yn debyg iawn i'r ddarluneb bach o'r blodyn, y planhigyn, gwenyn bach a'r gwynt. Tri pheth, y blodyn, y disgybl ifanc sy'n trio dysgu Cymraeg, wath beth o'i gefndir o. Y gwenynod prysur, y chi yn ymarferwyr a gwahanol fatha o ymarferwyr sydd ar gael. A'r gwynt, mae rhaid weithiau cael yr ymchwil hefyd, fel mae Llywodraeth yn dweud, I dan ategu'r cyfan, mwyn peillio, mwyn gwella y planhigyn yna, y plentyn, y bobl ifanc, I siarad yn Gymraeg, I fod yn hyderus fel Megan, fel Gemma, I ddatblygu, I fod yn siaradwyr o fewn I cymunedau. A dwi'n gobeithio na trwy'r gymuned yma da ni wedi sefydlu heddiw, rhwng y brifysgol, rhwng gwe a chitha fel ysgolion, y gallan ni newid y ferf sydd yn y dyfyniad yna gan y Llywodraeth. In future, na di heddiw newidion o ma'n digwydd rwan yn y presennol, da ni wedi gychwyn arno fo yn sicr yng Ngogledd Cymru, yng Ngwe ac yn eich ysgolion ac ar lawr eich dosbarthiadau chi. Diolch yn fawr I chi.